Komunidade uma-kain 360 iha aldeia Kakeularan seidauk asesu bee moos, maske sira balu rejista ona iha Bee Timor-Leste Empreza Públika. Bee moos hanesan nesesidade bázika ba ema hotu, tanba liuhusi bee moos mak sustenta no tulun sidadaun sira-nia atividade, maibé daudaun ne'e komunidade balu sei halerik ba bee moos, hanesan komunidade sira iha aldeia Kakeularan, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Komunidade aldeia Kakeularan hateten iha fulan rua liubá sira bá rejista ona iha BTL ho osan dolar 55 no simu informasaun katak iha loron 19 fulan Marsu ne'e BTL sei halo instalasaun, maibé to'o agora la iha informasaun serteza. Bee ne'e ne'e sira bá rejistu tiha, maibé seidauk mai dada. Sira bá promete tan dia 19 mai haree, mai observa tiha lai, mai observa oinsá, karik iha fallansu ruma, karik iha preokupasaun iha leten ne'ebá, sira bele fó resposta ba be komunidade ne'ebé mak bá rejistu ne'e. Tanba saida, tanba saida mak sira seidauk bele mai rejistu. Seidauk bele mai be dada bee ne'e ba be komunidade ne'ebé mak seidauk hetan. Kona-ba bee, ami bá rejistu duni ke hakai ko'alia tanggal 9 ne'e, 19 ne'e, to'o agora bee la mai ne'e mak atu halo oinsá. Ami mak loroloron, loroloron bá lali ne'ebé, aldeia be, Edel nian ne'e kraik Pekusi Bawa ne'e. Aldeia ida ohin ne'e, aldeia Kakeularan. Agora ami araska bee, ha'u rasik bá hasoru tiha ministru, mas to'o agora bee la mai. Ha'u hasoru iha karketeru. Ha'u husu langsung bee ba ministru. Nusá mak to'o agora bee la mai ne'e. Iha fatin hanesan, xefe aldeia Kakeularan, Pedro de Araújo hateten, hafoin simu orientasaun husi BTL, parte autoridade informa kedas ba komunidade sira hodi bá rejistu, maibé to'o daudaun ne'e BTL seidauk bá halo instalasaun. Rasik bá iha ne'ebá sira, iha ne'ebá BTL haruka ofísiu sira bá hotu. Kuaze ne'e maioria ne'e bá hotu ona, rejistu hotu ona, la iha atu la rejistu la iha. Sira bá iha tinan ne'e ka tinan hira liubá? Iha fulan, to'o tama ona fulan rua. Sira bá rejistu. Fulan rua sira rejistu. Rejistu. Antes sira atu monta mangeira, sira bá rejistu. Suku Becora iha aldeia 10 no komunidade sira husi aldeia 10 ne'e balu asesa ona bee moos no balu seidauk. Ekipa kobertura, GMN.